A partir de ahora, tu cuerpo y tu mente nos pertenecen, porque nosotros tenemos todo lo que tú necesitas. Y ese es el momento exacto para que disfrutes de un verdadero ritmo. Porque nuestro compromiso con ustedes es presentarles un concepto fuera de lo normal. Y es así, aquí tenemos preparado el mejor estilo de los últimos tiempos. La mejor música, el mejor concepto, la mejor proyección para tus sentidos. Sonido del barrio. La sintonía es simplemente por esa razón estamos hoy aquí, para que vivas y disfrutes de un verdadero evento. Sonido del barrio. Alberto Martínez se da la cordial bienvenida a otra de sus grandes presentaciones. Originario de Puebla y radicando en Harvard, Kansas. Sonido del barrio. Mejor en este momento vamos a empezar a divertirnos, ya que todo nuestro equipo de producción está más que listo. A cargo de la música, en cabina central, DJ Nano, nacido en Harvard,